Narva Transi poolkaitse Aleksander Sakarljuka, valus 0-2 kaotus kodus. Kuidas sa selle mängu kokku võtaksid? No ma ütlen, et esimene poolaeg, ma mõtlesin, oli hästi, meil oli väga 100% võimalus. Mängisime hästi, aga ma mõtlen, teise poolaeg natukene hakkasime madala mängima ja selle Veresflora sai värve. Jah, Flora siin sai need kaks väravat kirja, aga teie noor väravat Maksim Pavlov tegi ikkagi üsna sellise imemängu, et kuidas tema mänguga rahule jäid? No ma mõtlen, et see on võib-olla tema parim mäng, sellepärast, et ta palju momentid aidas meile ja väga valus, kõigus sa ütlesid, on kui nii palju momentid me kaitseme ja siis finali või meie väravas on palju. Järgmisena mängite kolmandal kohal paikneva Paidega. Kuidas siis pärast sellist mängu, kuidas teil on nii-öelda võib-olla enesutunne ja emotsioonid, et sellele mängule vastu minna? No ma mõtlen, et me tahtime teha, mis me seda mängu ei teeme, siis lööda väravad ja võida. Ma mõtlen, et meil oli head momentid täna mängul ja me proovime seda parim teha veel. Aga okei, ära külmeta ja aitäh sulle nende.